Aduh. Lajang ada mula. Mula malalung-lalung. Aduh. Awan neng, sing nyambung. Aduh. Apa dia kayaknya? Pang wang medina. Hadir. Dur-dur neng kena. Ngelak ada yang ada. Aduh. Misi kéto, Roro. Wantah kénten. Dendong kancingna. Nggih. Terus énten? 100 gede. Wih, ekonomi. Nah. Misi kéto, Roro. Nah, ngalang, Dir. Misi lak peranan. Jalan dong, mangit-mangit, Tuan. Nah, baik. Wah, né jelema mategul gelur-gelur. Nah, waké Agung Kondang Wastu ngolasang ngemusin tegulannya ini. Ini laku manusia. Yan tuhu kita kesatria, tan wenang kita akéh ujar. Mangkin, sentokakena kawisésan ta kelawan ingung. Enak-enak, saté enak. Wah, né jelema buduh bakat nemen. Hé, mapan nyai mai ngaba reget ngaba letah cuntaka badana. Letah kena gumi kondang wastuné. Jani getih nyai idih waké anggon waké nglebur sananing letah keranané. Aman yang Ica. Udiang-udiané. Aji ngorahin tiang kéné. Hah? Mu melali ganti panganggoné déwa pang menarik kéto aja, Ji. Lu bahilet tiang malu kan kaman, nah. Mu benepong tiang nak bagus, Ji. Oh. Mbah. Mana kayaknya? Apanya? Aji ngorahin tiang makejit, keles, alis tiang makejit, sing ngukut apa? Tuh, boy, muen tiang ngigal magending kanti maprat-pratan kesuntuk. Kok kata maraja tiang nganten, nyam lalung gitu, Bang. Haru, mara kita, orang tiang nyakan. Tiang sing nyam lalung, ya sing nyak nganten. Terpaksa. Kangguang bedik, nah, saka bedik gitu, Bang. Los orang kadang-kadang rukun kok kamu, los. Aget misi kéné. Yén sing misi kéné. Bisa nyubling jero wayang. Tegul tiang itu mulai dia, Ji. Oh, oto, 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 oto. Ojak telu mulai dia. Wah, tuh. Iya lah, di setrum jelema to pang mabate. Mirip to sing nawang Agung Gondang Watu né nyén kadén. Nyén kadén né. Jani beneh, rasang nah. Pang sing pocol waké ngubuh léak. Né kéto-kéto sambatang job nak liu melengah. Kéné pang makan kan léak sing ana ngudiang. Ya lah, dia setrum ya to pang mabaténg ki. Jani pang tawanga ya buduh paling ngaturang paukuran kaping dini. Nggih. Ada, Bang. Tiang niki. Cening bakal payatin aji. Napi? Bakal rajah aji sesongsong. Béh, sesongsong. Terus sakit pasang bisa sastra Bali bisa. Nah, ngudiang sing itu nih yang penting ya, ya. Becik kang ngidang cening. Nggih, nggih. Japa mantra karakapa. Cekerin, cekerin jantung. Ulun ngigel barong landung, ya kotor. Pedalem gambar anaké. Ngalah dah. Pangunangan guna mandi. Mai dini makarepan. Kemudian. Ipokin aji. Dija maan nguruk igel malin, Bro. Cek ngenah pelang. Mémé ngorén yatun. Kemudian kan ini. Selepan layahé malu. Nyelep. Lep layah. Né selep-lep lelipi, dané selep-lep dang oyong. Nah. Kéngkén keneh aji ngaut keris nyelep layahné. Kal getep aji layah ya. Tiang ngetep layah pianak. Nengon aji nepek gedén bayun cening ngelenté ngigel kenak. Bayu dang gedé jani. Nah, né pusaka Gondang Watu anggon aji ngerajah layah. Jan, Jan. Apa kecap? Mau kecap besi barang. Bisa tetanus tiang né. Kautaman pusaka Gondang Watu to pari condé. Nah, entos nah. Nah, to, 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 kirim lipatan yo. Nah. Maménang lugra matur suci titiang matur Prabu. Prasida titiang ngiring Cokor I Déwa ka jaba, aduh titiang muputang ring prantenan napi. Panggih titiang Cokor I Déwa ngraga ka jaba. Kagesung yukti titiang, mangda polih ja titiang ngiring Cokor I Déwa pacang lunga kija. Dados lemih tan ngenika Cokor I Déwa ring sikian titiang. Kanapi dados titiang uning. Tunggu demen sing bibi. Sedeng melah pesan. Bibi tangkil di ajeng gelah. Pelengan buka jani. Meled ja keneh gelah bakal mawirasa kelawan ukudan bibiné, Bibi. Durusang, durusang, Ratu Kakang. Kéwala. Jalan iring gelah ngalih tongos sané singgit malu, Bibi. Yéning sapunika becik jalan iring, durusang. Kéné, Bibi. paundukan. Suka dukitan keneh gelah. Adané nyeneng dini di jagat Amerta. Pamekas, né setata ngawinang riang. Setata ngawinang bagia paidepan gelah singgih. Napi punika dados titiang? Réhni, Ida Anaké Lingsir i aji kalintang sayang maputra marep kapin kudan. Kéto masih rumaket kayun Ida I Beli Agung. Masemeton marep kapin kudan. Yadiastun gelah madéwék luh anggon Ida semeton. Kéwala sayang Idané kalangkung bisi. Rasa baat nyén kayun gelah bakal nampa nyuwun pasuécan Ida. Parindikan Ida i aji ngamel jagat. Ida kalintang pradnya. Ida setata mikayunin i panjak pradé ada né nemu kepiak parak. Asta dasa pramideng prabu né gelarang Ida. Duh té mahawina. I panjak makejang sumuyub ngaturang pangabakti. Mantuk ring linggih Ida i aji dini di puri dini. Jagat gelah trepti, gemah ripah loh jinawi. Tusing kirang sandang miwah pangan gitu. Dané rasa ngwewehin saja liang paidepan gelah, adané dini di jagat Amerta. Kéngkén, Bibi? Yéning indiké punika ten salah banget malih Cokor I Déwa nika. Titiang sampun ngamanah. Ring sapunapi kawikranan Ida nglingsir ngamel jagat. Ledang Ida ring i panjak, dana Ida ring i panjak. Punika té mawinan tan radat-radatipun i panjak ngaturang pangubakti mantuk ring Ida nglingsir. Malih Cokor I Déwa. Tan salah punika banget. Sakéwala, Bibi. Dados tan kemanan, titiang kayun Cokor I Déwa kadi mangkin. Bas wauné don titiang gardita. Memang sané mangkin dados nadak sara. Sapunapi ja sakadi pucuké pucuk. Kayun swabawan Cokor I Déwa. Yén tan taiwang antuk titiang narka, menawi ta wénten sungsut ring kayun. Yén Cokor I Déwa ledang, anggén titiang panjenengan. Terus Cokor I Déwa menika Ratu Agung. Dumadak dumadik sakaning atur titiang prasida purna kayun Cokor I Déwa. Bibi. Punika sungsutang Cokor I Déwa. Sing lempas dadi buka atur Bibi. Tuah ja saja, Bi. Kadi baos para lingsir-lingsir baguantan gelah dini di. Rua binédané dini di guminé sing dadi bakal palas. Jelé melah aget lacuré sing dadi bakal kelidin. Punika wantah madadi. Yén parindikan suécan Ida Anaké Lingsir i aji, kéto masih pangubaktin i panjak. Rasa baat yén kayun gelah bakal nampa. Yo, Jero Jurig. Kéwala ada masih ning wetuang sepet keneh gelah. Né té paundukan bok mas gelah. Apan dugasé malu. Ada pisaman Ida baguantan gelah dini di puri. Buin pidan ja koné bok mas gelah nika. Rikala ditu gelah dadi bakal ngalih jatu karma. Kéto masih Ida I Beli semeton gelah. Dadi bakal mabiséka ratu. Ngentosin linggih Ida i aji dini di Amertapura, Bibi. Yén kadi asapunika, yukti misaman Ida nglingsir. Makané tan ledang gardita Cokor I Déwa dados sungsut. Bi, melahé dong suba melah pisaman Ida baguantan. Kéwala nang Bibi masih ngenah-ngenah. Ah, wekasan. Di pradéné saja bok mas gelahné prasida kelah. Kéwala ditu sing lantas Bibi. Dong suba kayang kawekah. Ida I Beli sing dadi bakal mabiséka ratu. Ida i aji sayan lingsir. Nyén nawang manian pradé Ida Sang Hyang Pramakawi. Ida i aji ngrinin nilar gelahné wau. Nyén bakal ngentosin linggih Ida. Kéngkén bakal panadian jagaté. Dados indiké punika banget sungsutang Cokor I Déwa. Tan sangkan, tan sangkan. Napi malih puniki sangkaning pangenan Ida Sang Hyang Pramakawi. Sané mangkin ngiring ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Dumadak dumadik sané apunapi sané apian Cokor I Déwa. Prasida kadagingan. Sandang punika sungsutang. Bibi. Sapunapi? Misi dadi buka atur Bibi. Kéwala sanget pangidih gelah. Barengin pesan gelah ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Dumadak dumadik. Énggal bok mas gelah prasida kelih. Inggih punika tan sandang sumania titiang pacang nabdabang, titiang pacang ngiring Cokor I Déwa serahina ka pabrajan. Suksma gelah. Kéwala Bibi. Sekolah. Konené gelah bakal ka pamrajan. Iring gelah malu kudiana. Yéning sapunika becik pisan sambilang ngrereh sekar. Dados, dados, tios kawéntenan Udayana dué. Nembé mangkin sapuniki kawéntenan. Sami nuunin sapuniki. Saja, Bi. Leteg keneh gelah masih jelék. Iya, napi niki? Cina apa ya? Belah, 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 belah. Kadén ané tegul menéné ngelih. Mémé nak lén-lén. Sinah lemah gantungné. Baru kesabang pingsan ya. Di lepetané mati lantas anaké néné anak ulian iraga lantas ada dini. Sinah iraga kal maan ngurusang né. Medag ditu. Perbané sing ada nyén nawang, paling luung ja jeblay. Dayan titiang sampun. Mani kawéntenan iriki. Aduh, sapunika jernatné wénten jelo liji tekané nika. Nguda dadi tumén jani ada nak banding-banding. Don titiang sampun napi kali merdah sapunika. Kéwalané sing sida ban gelah ngenem. Sampun napi? Nguda dadi mara ada nak mandi di pemani. Bibi sasep bungkah. Kéngkén sujatiné nyet bibi. Titiang wau nika nak mapi-mapi pingsan. Angkat Cokor Déwa kayun makolam. Yén ten sapunika, sampun dong-dong Cokor Déwa. Dadiné keneh bibiné ngaé daya. Inggih. Angkat kelawan. Mutawang, mutawang. Né kéngkén bilang ketarang ya mungkat. Wadah. Mara iraga ngerti né. Angkal angona sesengah, naké muani koné nasak durén, naké luh nasak manggih. Sing ada juari nak luh kal ngajakin iraga muani. Dang luung bilang ketarang ya mungkat. Artiné sing ngajakin iraga pang nyak bareng tidur. Medak ditu ngudiang Déwa rauh pada ben kori. Pada jojak bareng tidur. Yan, ngudiang Wayan ditu magandéng. Aduh, nasibku. Ada cewek gratis. Wéh, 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 amat, wéh. Dir. Gigisan menéng batisé loro, wéh. Baik, baik, loro. Béh. Lemu amat teman misi ngalih angser, apa kal butuh to? Gigisan menéng batis celana ngenah, no. Bisa iban mapasang-pasang. Wis mara kadén mlaibin anak luh. Dar, bangun. Raman teka ngaba calon, no. Wah, di jelema kalu kuala sing nyak bangun gelah milu sih. Niki artiné Cokor I Déwa sing maan apa. Nah. Sakit tilas, Boy. Loh, bongkar magandéng dori. Kaya raga dadi tukang ojék, kan. Wéh, sada dua kali pasangan, bunuh angai banyak perlu buntar. Mula biasa ngalih gaé kéné. Kanti kebus dia tempél. Angkat yang ngalang bangun. Yén sing té bangun, bisa suntik kok jadi. Mula biasa ngalih gaé kéné. Nepukin nak pingsan, nepukin nak kesekalan, sing ban aliang, bareng tidur. Dija ada nak pingsan. Marah dia kok. Kadéna sing ngintip dah nih. Ngintip kéngkén. Ngintip dia nak pingsan uluk-ulukan. Pang nyai raga melaib. Kadéna raga nagih ngejuk, kadéna raga berandalan lagi. Saja ya, pasti berandal nih, sing ada kemudian kuat kali gaé kéné. Bibi. Cokor Déwa sapunapi? Kadén bibi dogén ibusan bareng ina sira. Kan nyarengin. Gelah ada masih marengin, Bi. Pasti né bagus itu nggih. Apa né bagus? Tuh, né lantang. Oh, né bagus, Brai. Bagong. Wau titiang rumasa ring sikian I Wang Aran. Ten patut titiang malaksana sapunika, resat-sat titiang ngruntuhang wibawan Cokor Déwa Ratu. Yan wantah lédang Cokor Déwa maosang sikian titiang. Awake pelih nalén ora ngidih pelih. Tonian ae jernat. Sing mantap. Nénten arah. Kemudian mani nyangkut tenangan. Kebatek antuk manah, sapunika. Yén pun pacang Nggih, metakén, metakén. Kok yang metakon ampun ngalan bukat, ya kéngkéné metakon. Gelah orén bibi metakon. Gelah sing jual. Oh, niki kan juaranya kan yang sama. Hah? Patut ya bibi yang. Dan takon napi. Jero anak istri sareng kalih. Kaping ajeng sapaindikan kaiwangan parekan titiang. Titiang banget nglung sugeng rena sinampura. Kemawinan tamangan puniki rumasa ngon titiang. Risampune prasida nyantenang mungguing swabawane makakalih. Kemawinan meled manah mangda uning sira ring titiang puniki. Mangda pastika antuk nguningayang atur sira pesengane. Gelah sing wangi. Asapunika, asapunika. Mobil. Titiang kan patut ya. Nggih. Bang. Sira pesengane. Titiang sane takenang jero. Patut. Mangda jerone uning. Mungguing wastan titiang. Sira? Wastan titiang. Sira pesengane. Diah Arga Manik wastan titiang jero anak. Diah Arga Manik? Inggih. Diah Arga Manik? Wah! Lewas nyaman. Pedalem titiang I Wayan Werda. Mara ya kene. Dir, Dir. Ne bagus prai gitu ya. Jani sing sedeng melah. Ne bawa libur not. Engkenang awak kaluh madasok. Awak kaluh nggak ngesop. Gelah sing ngelap, Bang. Ini nyaman jini, no. Timbul bendo cek. Kodiang mana? Bungkulane jenik, neng, cengeng. Pangkan muka, mekaken. Nyetrikanang Diah Arga Manik, meniki sira malih siti. Awas, si abang kalau yo pengodang adan, si abang itu banyak naik lakon. Sing alih gaé ya. Kayone kita-kita telun menawa jadi. Bajene cepoken kamu. Ah, puniki mapesengan Diah Arga Manik. Raga Diah sira? Tiang taken ragane. Niki gusten tiange mawasta Diah Arga Manik. Adan tiang? Sira? Diah Arga Manuk. Ah. Niki. Nggih. Ragane mangda uning tiang panyeroan. Nggih, panyeroan ibu. Né panyeroan, oh? Né tiang panyeroan Ida Dwagung Istri. Dayang? Nyén adané? Luh Cablak wastané. Pun? Dayang. Nan bisa ngayang. Oh, né panyeroan, oh? Né tiang panyeroan. Oh, pinaka dayang? Nyén adané? Kenapa nang adan kan nang bangkor blak? Sing dadi tawang adané. Ragané bangi sajan. Lagut adan tiang jelék, pang sanjo ja ngorang adan. Tawang dayané, kudiang mana? Cangkemé dini, panyingahané dini. Sing jadi ngamunyi. Adan, adan luh nyén? Luh Cablek. Luh Cablek. Eh, Cablek. Luh, Dir. Tiang Luh Cap Belek, no. Luh Cap Belek tan Luh Cap Kelopok tuh. Luh Cablek. Men, né panegara apa adané? Panegara riki? Kan ini. Mungguing wewidangan puniki, menawi ledang panegara napi? Mangda jeroné uning. Puniki sampun wasta jagat Amertapura. Iya, iya. Aduh. Dong becik kok pisan. Ring semeton Cokor Déwa. Katasan ini. Puniki, Adi. Ait, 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 ait. Nakal sekali ini anak-anak. Adi aluh kéto. Sing dingeh munyin tiang mara. Niki Gustin tiang, Ida Dwagung Istri. Adi. Apa ya orang? Wéh, blak, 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 blak. Wangi saja. Nyén lo kadén itu. Sing tawang. Mana? Sing tawang. Gini, gini. I Déwa Diah Arga Manik itu masih Nyai Luh Cap Belek. Mirip Ida Nak Lingsir, tuara taén ngruntun bisama. Bisama napi nika? Panegara Martapura katekeng panegara Wilacita, wit titel puranané tunggil. Nika patut pisan. Gelah mamingsiki, gelah mamisan mai. Nggih. Pinaka tedung jagat Wilacita, Semara Putra beli semeton I Déwa. Dados beli puniki semeton titiang. Nggih. Sané mawit saking jagat Wilacita. Beli sampun. Yukti kadi sapunika. Nang beli maguyu-guyuan. Jati. Ah, pang kondong 27 né. Sapunika ampurayang pisan titiang. Iya, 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 iya. Ampunang atur nomor teko, énten iki yani. Ngadog, ngadog, ngadog. Barakan beli makan. Jagat iweng Cokor I Déwa taler bantu. Beli lu keren. Hei, hei, sek, sek. Aduh, saya nih. Merebut banyak nyamuk. Ini ayo kan saya mesti biar kan. Saya kena apa ngingetin buri nih. Nyén nawang tumben liwat mai. Oh, ya. Ratu, dong, istri matur ning Ida Ratu. Punika sané ngiring sareng kalih makasira. Oh, ini maka dadua. I Déwa pang pedas nawang adi. Niki ané bawaan pun mawasta Bentar. Puniki ané lantangan mawasta Kamandanu. Masa Kamandanu? Kamandanu. Sampun. Titiang I Bentir, Ratu. Inggih. Titiang banget nyungsur pangampura nyanan. Duaning sané wau, iwang yukti titiang matur. Yukténé titiang ten uning ring angan beli. Nembé mangkin beli nglintang ring jagat iki. Yukténé kayun beli pacang nututi. Menawita I Déwa sampun ngawikanin sapaindikan panegaran beliné Wilacita. Sapunapi ngantos mangkin kantun kawawa dening pratu sané mawit saking Undang Watu. Beli prasida nglelana ngumpar désa, wastu sida raris katunduk sareng ragané déwané. Puniki wiwilan atur para pangabih beli makasami. Beli mulat dening sarira wénten pasemetonan misan mindon makasinami. Yan gumanti dados dumadak suéca kawiné, ngruruh seraya kanti.